اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí añár eggúa bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar háziri. Añár torfóttu beca diyar ingilla beca beci añárar VDP r hóbor fúniyaré beca beci añárar torfóttu Eid Mubarek, Kurban Mubarek, Eidil Adha. Ar hás gorí añárar hóbor soóde fúnode, like, comment, share goróde báiyaindóre añárar torfóttun beca diyar ingilla beca beci welcome ar cúkuriya. Salute zanaiyé añárar hóbor soóde yíanolla bóliyoré. Ar ingilla ziín niki añára muúmikká video ókkol upload goríyum, iínoré onor hañsé foóñsa fán, onorar hañsé onora kúli saiba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar fúni baade ar uggúa báiyor hañsé share goríba bóli acá gorír. Foóila sáator modé ziín niki ingilla Arkanor bútore Mog bagir dua ar ingilla military dormiyanor modé beca beci Rohingya koumor uore ingilla military ókkole aijja foijjonto ingilla ziín niki Mondur hárir modé ziyán niki Zamoinna hoóde zaga yíanor modé beca beci ingilla Mog bagi ókkol asé dé zaga yíanor modé ar ingilla military torfóttu hámla goijjé hoódde iínor babute hoiyúm. Ar yar baade kissú Bangladecor babute ar ingilla ARSA, Salvation Army zibá asé, e organization, tóile ibár torfóttu ziín niki mujahidor zedún niki ingilla ARSAr modé asé dé mujahid ókkololla bóliyoré beca diyar Malaysiar torfóttun ingilla 260 foijjonto kurbanor goru ingilla ARSAr mujahid ókkoloré modot goijjé hoódde iínor babute hoiyúm bóli acá gorír. Ar ingilla zeddúr fari eddúr kissú bidecor hóboró hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sáator modé ziín niki 2017 salor modé military torfóttun beca beci genocide coup goijjíl dé asé, Rohingyare criminal goijjé, beca beci rape zulum gorónor fúañre fúañre manúic ókkolottún refugee boni zaga foijjé. Ar zetará ingilla kissú zuraiyé dé malfottor súro saman ókkol beca beci ingilla tará military ókkole kobza gorí félaiyé, Mog ókkolore de félaiyé. Ar yíanor zoriya beca beci Bangladecor modé refugee hísabe táka forer. Ar ingilla tará ziín niki ingilla koumi loiyóre ingilla beca beci modot ar ingilla naforoti goríyoré military ókkole miliyóre Borma Mog miliyóre Rohingyare refugee bonaiyé. Ar ziín niki ingilla military torfóttun beca diya Rohingyare Rohingya nohoiyóre ingilla Bangali lumi hoiyóre ziyán niki namok estemal ókkol gorédde asé. Ar iín zasé furafuri ingilla zibá Shwe Maung asé, ibár torfóttun military re zuab dite ibáttun ek second óddo nolaibó. Ar ingilla military hókumot loiyóre ziín niki zibá Shwe Maung asé, ibá loiyóre bála taalukot asé, kintu ingilla Shwe Maung hoóde ibáye Rohingyar halotoré, ziín niki Rohingyar history ókkol, Rohingya talent ókkol boni fare dé ingilla kissú rasta ingilla zibá añárar ingilla Rohingyar bútottu leader zibá Shwe Maung asé, ibár torfóttu ingilla kissú Bormar hókumotoré hoibólla bóliyoré kissú dhaidhor ókkole añárar hañsé report goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ar ingilla din bodin military torfóttun ziín niki aziya Bormar ziyán niki ingilla Mondu Zamoinna asé yíanor modé beca diyar ingilla uottú plane loiyóre hámla goijjé dé ér bútore kissú Mog bagi ókkol táke dé gáñthi ókkolor modé ingilla tinnán zagar modé bum furiyóre sáf gorí ítarar hátiyar tátiyar ódde ítarar uniform ókkol kissú ítarar hána fina ziín asé, iín sáf gorí clear borbad gorí diyé. Ar ingilla ér bútore Rohingya ekzon óddo nái, ar ekzon óddo no moriyó. Ar ingilla kissú Mog bagittú só zon foijjonto jahanamor modé foóñsa giyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki ingilla Mog bagi ókkole ziín niki zaga zaga ókkol gáñthi ókkol Busidong hárir modé bainné dé asé, iínoré military torfóttun wafes loibolla bóliyoré yó beca beci ingilla kucíc gorédde. Ar ingilla military torfóttun beca beci uottú plane loi hámla gorédde Mog bagi ókkole ki gorér, hon hon zagar modé Mog bagi ókkole gáñthi ókkol loiyóre ingilla hókumot goríbolla furafuri toiyari lor hoódde yíanoré Bormanor yó zanaiyé. Ar íngila ziín niki íngila meçer tolottún íngila uggúa beca beci íngila Mondur mazé hámla goijjé. Ar éçe bútore kessú Mog bagi loiyóre militeri loi beca beci uggúa larái soillé íbar mazé íngila militeri íngila ziín niki fous ókkol asé, ítara militeri hókumotottún íngila 10 zon foijjonto Mog bagiye dóri loigiyé hoódde yíanor yó zanaiyé. Ar íngila beca beci íngila ziín niki Pauktur mazé yó íngila Mog bagir dormiyanot dua íngila ziín niki militeri beca beci íngila larái ókkol ódde éçe bútore íngila militeri fous ókkol bec íngila ónor zoriya Mog bagi ókkole larái nogoríyore wafes íngila Busidongore uzu wafes aizar gór hoódde yíanor yó zanaiyé. Ar íngila fous ókkol beca beci íngila Cinattú modot gorónor zoriya Arkanor bútore militerire beca beci Cinar fous óite íngila malfottor óite beca beci modot goijjé hoódde íngila kessú Mogor midiya, DMG midiyar mazé leikké dé íntun zanaiyé. Ar íngila beca beci ziín niki íngila Bormar Busidongor mazé Mog bagi ókkole Ruáingar ziín niki mastor, moloi, awam ziín niki murubbi ókkol asé, farar mazé íngila ucú gorédde manúic ókkol asé, iínore Mog bagir torfóttun beca beci dawot dedde, tuáñrattún añárar hamor mazé gola foribó, zodi nogolodde ói tákile tuáñrare yó añára zingila gorá foribó, íngila mumikká ekcon loiyum. Kintu kiyólla hoilé tuáñra ek góror mazé tinnúa duwá fua asé, iínore tuáñrattún honó fua diya foribó. Zodi íngila tuáñra ar Mog bagir mazé fuain góille dé íin zodi neeliyóre oinno mikká zaito saádde ói tákile íngila añára lor nofafán gorí zaga foribó. Zodi íngila neeli giyé dé ói tákile, añára lofai dé ói tákile, fua íbare mari félaiyum buli hoiyóre íngila kessú maa bafor farar manúic ókkolore húciyari gorá diyé hoódde yíanor yó zanaiyé. Ar íngila Mog bagir torfóttun hoódde, añára tuáñra loiyóre ek óiyore tuáñra yó larái goríba, añára yó larái goijjúm. Ar tuáñra yó añára loi mili táko, añára yó tuáñra loi mili táki buli hoiyóre Mog bagiye kessú hoódde yíanore zanaiyé. Ar zibá niki Bormar saikonsi militeri asé, ibá zodi Arkanor bútore góille dé ói tákile, tuáñrattú yó larái gorá foribó, añárattú yó larái gorá foribó. Tuáñra yó dec lo, añára yó dec lo buli hoiyóre Ruáingare kessú misis ókkol foóñsar hoódde íngila Arkanottún uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé dé yíanor yó zanaiyé. Ar ziín niki íngila ARSA Salvation Army zibá íngila komandarcip Abes Ataullah sáb asé, ibáre íngila Bangladecór hókumote bondó gorónor fúañre fúañre ziín niki íbar komandar ókkol Arkanor bútore asé dé íngila Bormar loiyóre larái gorédde íngila ziín niki komandar ókkol asé, ítarar torfóttun íngila beca diya zoñlor mazé íngila kurbanor nuwásore adai gorá foijjé. Ar íngila beca beci tarattún íngila mosjidor, íngila mosjid notónor zoriya tará ekkán mosjid Allar wassé añárar nizor dórmo íngila Allar ebadot goríbolla, Allar súnnotore íngila falon goríbolla buliyóre ziín niki tará ARSAr mujahid ókkole íngila ziyán niki zoñl asé, zoñlor mazé ítara aziya kurbanor nuwásore adai goijjé dé yíanor mazé beca beci kessú Ruáinga koume cúkuriya goijjé. Ar yar baade ziín niki Malaysiar torfóttu zedún niki ARSAr sapotar ókkol, zetará ARSAre ador muhábbot goré dé íngila kessú báiyain dé íngila 260 foijjonto goru íngila kessú kemor bútore mujahid ókkol asé dé ítaralla buliyóre modot goijjé hoódde yíanor yó zanaiyé. Arkanor bútore goru íngila ARSAr torfóttun íngila 460 foijjonto Arkanor bútore foóñsaiyé, ar íngila 260 foijjonto kemor bútore íngila ARSAr torfóttun íngila kemor manúic ókkolore beca beci gorib gondare ARSAr ziín niki mujahidor maa baf ókkol asé dé asé ítarare íngila modot goijjé hoódde yíanor yó zanaiyé. Ar íngila beca beci íngila zedún niki íngila ARSAr mujahid ókkol íngila Arkanor mazé cóhid ódde asé, ítarare óite ar íngila ARSAr zedún niki mujahid íngila basi asé, ítarare óite ar íngila ziín niki hána fina loi tofolik duk fat ar íngila zetará kurban nogorí gorib manúic ziín asé, iínoré yó ARSAr torfóttun gusso dibolla buliyóre kemor mazé íngila ordar diya giyé dé yíanoré yó uggwá báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar hás gorí báiyain Malaysiar mazé zetará thiañ foicá tuliyóre beca beci Ruáingga mozolum hámolla íngila ARSAr andare beca beci guru ókkol foóñsonor zoriya kissú ARSAr komandar ókkol asé de ítarar torfóttu Ruáingga koumor sapotar ókkolore beca beci welkam goijjé de yíano dahá giyé. Ar yar bade ziín niki íngila Bangladecór modé beca beci Awami Lig ókkole aziya foijjonto íngila kurbanor modé zibá niki íngila Cek Hasina ibár zibá niki neta asé, ibáttu, ibálla bóliyoré íngila íbaré yó dóriyoré ekcon loibó, ar íngila horotalor modé gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki íngila BNPr torfóttu hoódde ziín niki Awami Lig ókkole Mog loiyóre ham ókkol Bangladecór modé lamba bodda fózzat ókkol goríbolla bóli furafur ekcon lor, kintu híinoré añárar hókumotor torfóttun íngila zibá Dhaktor Yunus asé ibár torfóttun furafuri híinoré dóri dóri ekcon loibolla bóliyoré añárar torfóttun mana gorá zar, kintu ítara ziín niki Awami Lig ókkolor íngila ruthor modé ziín niki hámla ókkol, protest ókkol goittó sar, iínoré joldittú joldi bondó gorá foribó bóli hoiyóre íngila hoódde yó dahá giyé. Ar ziín niki íngila Turkir president ódde ar íngila Pakistanor presidente ar íngila zibá niki íngila Swidenor prime minister asé, ibár loiyóre íngila mumikká ar íngila ziín 10 tarikor modé Ruáinggar babote hotábattára hoibólla bóliyoré beca beci íngila Swidenor modé sófor goríbou, kintu éçe bútore Ruáinggar hána fina ar íngila Ruáinggar tofolik ar Ruáinggar repatriation ar Bormar hókumotoré dóriyoré íngila ICC modé furafur íngila modot goríbolla bóliyoré ar ziín niki íngila Ruáinggar fúañti sáñt dibolla Bangladecór hókumote UN ódde miliyóre furafur íngila kissú tarár dormiyanor modé uggúa dhoóñr uggúa boiçók óibo de íbar modé Ruáinggar ziín niki neta asé iínoré dhakaiyóre ar Ruáinggar ektivist ókkol, murubbi ókkol asé de ítararé yó dhakaibó miting íbar modé. Kintu Swidenor prime minister torfóttu mumikká ziín niki tará Ruáingga ókkol nizor decór modé zaibolla sar, iínoré joldittú joldi añára zedún niki dec ókkol asé de asé, ítarar loi miliyóre Bormar hókumotoré ICC tuliyóre furafur íngila Ruáinggar hók dibolla bóliyoré meénnot gorát tákim bóli hoiyóre íbar torfóttun zuab diyé de yíanoré yó zana giyé. Ar yar bade fulic ókkole beca beci íngila ziín niki Rengumot óite Mundu Aikkafote óite beca beci íngila garí gura íngila bairor manúic ókkol íngila góli no fare fán goríyoré íngila Bormar hókumot óite beca beci fulic ókkole manúic ókkoloré garíttú lamai lamai sek gorór hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar mumikká ziín niki ze Arkanottú manúic ókkol aigiyé de ítararé será ókkol gorór hoódde íngila Bormar hókumotor ziín niki militari ókkol asé ítarar lis ókkol Arkanor bútore foóñsaiye hoódde yíanoré yó zana giyé. Kiyólla hoilé beca beci militarir torfóttun mumikká Mog bagir uore sokto larái óibo de iínor babote yó dahá zar. Kiyólla hoilé Arkanor bútore Mog bagire militarir torfóttu hókumot goittó nodibó bóli íngila militari ókkole beca beci íngila Mog bagire huciyari der hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar íngila beca beci cúkuriya, aijjar hóbor eddúr añára hóbor saiyé de yíanolla beca diya cúkuriya. Añárar torfóttu honókkan búl óiye de ói tákile añáráre komen boksor modé zanaibá bóli añárar torfóttun acá gorá zar.